بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته, багъалы миллетим. Бюгюн сизге бир хадисни юсюнден къысха хапар айтыргъа излейме. Хадис Сахих Бухариде келеди. Аллах Субханаху уа Тагъала бир кюн бир «وأنذر عشيرتك الأقربين» деген аятны тюшюрдю Файгъамбаргъа, алейхиссалату уассалам. Аны магъанасы, Аллаху Тагъала айтады Файгъамбаргъа: «Сен кесинги къысха джууукъларынга ауаз айт, диннге чакъыр», — деген халда. Аны эшитгенинде Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, Сафагъа минип: «Я сабаха, я сабаха», — деп къычырды. Бу сёз, джамагъат, бошнакъгъа айтылмагъанды Файгъамбарны заманында, алейхиссалату уассалам. Муну адамны джанына бир къоркъуу болуп, не бир уруш, не бир анга ушаш бир зат болгъаны болса, адам джанына къоркъурча, джангыз ол заманда айтхандыла. Аны эшитгенлеринде къурайшлиле Файгъамбарны тёгерегин алдыла: «Не болгъанды, не болгъанды, Мухаммад?» — деп. Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, сорду алагъа: «Джамагъат, ма бу къаяны артында аскер джыйылып турады, сизге чабаргъа излеп турады десем, меннге ийнанныкъмыгъыз?» — деди. «Биз сени алдап кёрмегенбиз, Мухаммад, неге ийнанмайбыз?» — деп джууап бердиле къурайшлиле. «Алай эсе, хакъ керти болуп, мен сизни Аллахны азабындан эсгертирге келгенме», — деп джууап берди Файгъамбар, алейхиссалату уассалам. Бир-эки сагъыш этейик, джамагъат, бу хадисге. Бюгюн кюнде, Аллах барыбызны да ол къыйынлыкъдан сакъласын, къайсы болса да бир адамла, бир аскер бизге чабаргъа излейди деп эшитсек, аны эшитгенден сора бизни джашауубуз тюрленмей къаллыкъмыды, джамагъат? Огъесе анга кёре себеплерин этерге излерикмик? Алай эсе, джамагъат, бюгюн кюнде эшите тургъанлай Аллахны азабыны юсюнден, джандет, джаханым деп эшите тургъанлай, биз джашауубузну нек тюрлендирмейбиз? Айтханды Аллах Субханаху уа Тагъала: «أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون», — дейди. «Сиз алай сагъышмы этдигиз, биз сизни бошнакъгъа, оюнчакъгъа джаратханбыз деп? وأنكم إلينا لا ترجعون. Сиз бизге къайтырыкъ тюлбюз депми тура эдик?» — деп. Башха аятда айтады Аллах Субханаху уа Тагъала: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون», — дейди. «Мен джаратханма джинлени да, адамланы да меннге къуллукъ этерге», — деп. Муну айтханыбыз, джамагъат, башыбызны къуллукъгъа атайыкъ, дуниябызны унутайыкъ да, межгитледен башыбызны къаратмайыкъ деп айтылмайды. Уалиллахил хамд, динибизде монашество джокъду, христианладача. Алай а ол Аллах борч этген затланы этерге кюрешейик деп айтылады, джамагъат. Кёп затда тюлдю, уалиллахил хамд. Бюгюн кюнде, джамагъат, Аллахны рахматы бла динибизни тутаргъа бизге тыйгъыч джокъду. Бурун коммунистлени заманындача динигизни тутмагъыз деген киши джокъду. Къайтыгъыз Аллахны динине, джамагъат, башларыгъызны отдан сакълагъыз. Аллах Субханаху уа Тагъаладан тилейме, бу дунияда бизни бир миллет этип бир джерде джыйгъанча, о бир дунияда да джандет ахлуладан этерча барыбызны да. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.